Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Non neli nangtum aphan nangpaklang vlogs lake nangtum thumbnail kelang pen seme chinilo. Akehai Forest Board Chairman Sarthe Kramsa alangli Congress along kedo ahut EM Mongol Sing Timung aphan lam karbok alamthe nangtum arju-ik tha. Mane lam karbok seme di prek jek ho nangtum mane arjulote thirik jokji. Mane EM Mongol Sing Timung aphan ke bipari lapen lang-ok pen seme pangbar thailo, lasi nangtum seme labangso alam karbok kecheng pen kejut nangtum arju-ik non, nangtum chini thaipo. Lasi ilitum kadokave seme di chininei, political leader mate political keja atum ke di ilitum rong longle vang pu seme di chesarsap pi seme ilitum arlo pen munthidun pame kani. Latum chesarsap pik pu seme latum athak ke chesarsap pik seme arlo ke latum isivet. Lasi ilitum kadokave seme manghu nangne. Non alangli Sarthe Kramsa seme EM Mongol Sing Timung aphan sarsap pik lapen lam arbok pilo Congress kedo ahut ke. Seme non Sarthe Kramsa seme non abang BJP along dun-etlo. Lasi ladak pensi ilitum chini nangpo, lasi non iphrang kevangji election ado-oi, lasi ilitum party jan chesarsap pu seme di ilitum manghudun nangne, mane athak chot. La political leader atum ke mane chesarsa chesarsapo, arlo ke latum ke isivet. Lasi alangli Congress kedo ahut mane non kekhibom EM Mongol Sing Timung aphan mane kosonlo lam karbok nangtum kecheng pen kejut arju-ik thornon. To ante video le pangcheng ponnang. Rangpo. La inut aphan ko-ansi lang madetpo. Ante nanglitum hodai. To ok lang ok nangpacho madetpo nanglitum, ante laso ok ke ning hangji ma ante nanglitum. Ha? Nanglitum pivet nangli piso aphan ta ning chithiji, pai aphan ta ning chithiji, ingjir aphan ta ning chithiji, kaita laso ok, kaita laso ok pusi. Non abang kaita ada ka aningkanvang le theklong ta laso a-Timung akhei aphan ningkan pho le nanglerok ta, te laso monit ko-anlo Karbi, pini Hamren a-constituency le develop keklem abang. Keklem abang la-an chotlo. Amethang asopo aphan a-development chikurilo. Lapen hala amethang ahem ari chepangtuilo. La-an chot ke Hamren arat atum kopilo longdun. Lapen longdunlo. Inut banghini achomcha atum longdunlo, pini a-fourth grade asakuri. Fourth grade, third grade ta longde. Hamren ator ne ke chini ateng longte. Chowkidar angse Diphu klem anta. Mongol Sing Timung ke aduk ahoi abang ke. Fourth, third grade asakuri ke bang adon arap. Ha, dak Hamren a-constituency avepin atumsi nanglongdun. Mongol Sing Timung jitu keklem akam abang ke. Lasi, choklo nang, lake monit atum a-ok lo lahei atum ke. Lasi, nanglitum lasi theklonglo, ladak Hamren a-constituency along BJP asorkar, lapen laso a-Timung akhei keklem kechokche, lasi development Hamren along abang ajat ta avepinlo. Nanglitum theklonglo, lasi lahelo, non nanglitumsi ladak leader chithik nangpo ladak Hamren a-constituency si, alangli ke ha, pudamlote East Karbi Anglong aso. Dak ke ladak nanglitum anang chobai aphansi, nanglitum anang epai aphansi dak ahem nangkim chikim chodet ta avelo dak ke. Business amonit pen ake. Lasi Hamren aso, Hamren arat atum akopai ke langno lahelo. Bepari aphansi arleng the paman rong, rat apachari aphan paman rong. Lahelo Hamren aso aphan akopai ke langno ke. Pura bepari. Plain district ke, Dapura. Ha, plain district amonit Dapura. Dak nangchepa-okdun bor-i mate. Lasi bepari aphansi, bepari pulote jat ta klempo. Oh. Ha manthu ta jorpo, angti ta jorpo, bekron ta jorpo, pholok alinglo. Ai sap avelo kopima le do. Monit ta jorpo, bepari pen ake lake. Asol ya bepari akereng akpi ke laso amonit ke. Lasi, sondak thaksi, non BJP sorkar Karbi Anglong Autonomous Council along kacharibom. Hala hala amonit atum aphan. Pini CEM, EM kangni atum anal atum out adur pen chenglo. Halaso amonit atum kachoklem, kechokche, ketangka kachopanglim. Longle phelang cherai tekle, longle phelang kachojor.